170 pesos na kantidad ng pigtutubudang shabu na kuha sa sarong construction worker sa Milaor, Camarines Sur. Uyan report. Arestado ang 43 anyos na construction worker na si Ricky De Leon. Makalis madakop sa buy-bust operation kan mga otoridad sa barangay Kapuknasan, Milaor, Camarines Sur. Nakuha sa posisyon kan suspechado ana sa 25 gramo kan pigtutubo ng shabu na poko masumenos 170,000 pesos ang kantidad. Apuera sa 500 pesos na buy-bust money asin iba pang cash. Na-recover pa ang sarong sachet asin improvised envelope na pareho subuot may laog nin shabu. Nahampang si De Leon sa Acta Republica 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Pero ang transaction niya po siguro katong naglaylo na si sa drugs, saka naman sinda nagbabalik na mag-operate, magtinda, magpabakal kayan. Sa kamutman kan mga otoridad ang bagsakan sarong 52 anyos na drug personality sa siyudad ni Naga. Binisto ang suspechado na si alias Dodong na nadakop sa mismong lugar kay ni sa barangay Sabang. Nakumpiskar kay alias Dodong ang nagkapirang sa shake ang pigtutubo ng shabu na nagkakantidad din maabot sa 5,000 pesos. Mayo man nga ning nasabi kong ini nasa database on drug personality or nasa watch list. Pero sabi ta nga ni kayan, regardless kan sa iyang status, regardless kan sa iyang quantity na pinapabakal, kay puwantang susugon, kay puwantang panimbagon. Sa presente, parehong nasa kustodiya na kan mga otoridad ang mga naarestar na suspechado para sa maninigong disposisyon. Kaibanan si Carlo Abunita, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.